Okay, shit. Nibaze yuko urukundo mfise kuri wewe. Ndaryama nkasinzira. Heti. Nukuri. Tare kucyumfata nami ibyo ushaka kukubwira ibyari ibyo. Ushaka mfate nde? Okay. Shiri muraniyumvira. N'Imana ikore ukuri bitangaza. Nacagiye cyakera. Cyadamu na Eva. Je nkahinduka Adamu, ugahinduka Eva. Nukuri kibara byo babiryoshe. Urazi ibyo twagiyemo ni ukurya amateke n'ibijumba. Shiri ntuzorya amateke n'uzorya ibijumba. Kubera iki? Uzogira ingarenga. Ego kweri. Nk'ubu nje ntwarinda naho nkabitwaririza. Cyo mwabiza amatama. Je rero ndayafise n'unkunda. Wenda shiri wangu. Shiri wangu ndagupenda. None warurindiriye. Akansubize rero, kansubize. Ndaguheba. We. Oh la la. Yo isi yo tumirangira. Kweli kiwagiye kurongorwa ku muhungu nk'ujya kandi muri agacimbiri kacu huzuye abahungu benshi kagenda kurongorwa ku muhungu nk'ujya. Ego kweli abantu biki gihe kubera iki mushingwa n'ubusa ubwo wowe ni uri bunjagurire umuhungu yondongora canke je n'umutwe wanje n'ubwenge bwanje nije nicagurire reka shaka kuba murazwe ishinga n'ibitabaraba voma n'ingoga Nibabarira aho umusuzo kurongorwa nzogucagura ati urarongorwa na naka Reke basi abantu biki gihe murarazwe n'ishinga n'ibitabaraba aho kurabiti waje. Ari abari wewe nkaza nkagusunga ko nkakubwira ati nyabuna wowe shubwege turongorwa na naka gende turongorwa nta kope bari kumpa wewe shubwo sinari mugiye nabi nibabarire Murera basi ejo si Ndagusigaje n'ugende uranje ndagutukira iki se wowe ntawe Shiri, kweli kama ivunagura. none twasha tubigenza gute Ayo niyo noga. Nene kuzanya meje. wajegea Shiri naje kuva. Maziye kumuga. Shiri, apara kuzuri ivunagura. none nari ngiye kuvoma ngo nukureka kwivunagura. Okay. Hama. Shiri. Sinza guteka. Oya arindira ndagutegura ibyo fungura. Linda ndaguhagurutse. Ndaguhagurutse. Iyi misosi turaba. Ndakurahiye. Oh la la. Shiri, apara kuzuri munda. Turababaje. Okay. Aha ni hahandi hasabye umuntu. Nkuramo nkamubona. Yo, nawe ushobora gukubita umuntu wera. Sawa. Turasubiye? Merci. Okay.
neza ga umugore wanje we. Numva amakonyaje sinzi ko nza no gushobora kubagara bijya bigori. Uzi n'amakuru rero. Aho mu nzu nta na kimwe coba gihari, nta biharage byasiga. Na kimwe gihari mu nzu cyo dufasha na kimwe. Umva basi ntagushire mu ijambo. Ninava kubagara bijya biharage mu matara. Yaza guca mu kabande. Ntamanje ndabingene soroma n'ibijumbo nabikeye. Sawa urondera uro. Ego nawe usigara yandi. Kama mwungere umeze neza. Kama namahirwe ngize ko yaragura nawe. Amaze nk'ipari buriya nagiye. Narumvise ko ararongo. Yego nararongo. Ni byiza. Hama najyanda kubaze mwungu. Ko nari narigeze gusaba ko tuja mu rukundo. Uwo wanyese kubera Bosco. Ekaye. Naguhoye kuri muto ntidufiranye. Ariko nibaze yuko kwaho paranga ndi umwana nguranga. Nibaze yuko urukundo biraba mu bwana. Urukundo n'urukundo nyine. Sawa? Uko ababanye bose ntibangana. Bakiza kuba basumba. Kuba gusumba kisigura ngo Abana vuga icakuzanye kugira nibandanize ngende. Icyanzanye nuko nari kubaza ko wahinduye ivyiyumviro. Kugira habiki? Kugira kino. Urazi kubyara kubyuka ngo dukurana n'undi munsi. Uzovuga uko je nawe. Kuko ndabona nawe nibiki. Mbe Bosco ndakubaza. We nta muntu mutobana basi agenda atagufitiye ishavu ngo ujye umugore wa mbere waramwirukanye wa kabiri nawe ngo ugire kuramuteza. Kubera kumeze uko. Okay, bandanya. Joshua ko ureka gutesa umwana w'abandi, umukobwa w'abandi aracara umugeni. Ka kumutesa umukobwa w'abandi. Birakuraba. We birakuraba. We birakuraba. Yabawe. Imene wa. Murapoka. Ndakubaza. Kuri umugore w'umugenzi ntari kugwa amakofi. Ko cyo yaje wondiwe. Uragenda bazi umutima wose azokugaje wondiwe. Karibu.
Ni sawa mwumva. Bebasha Bosco ni hari. oya sinzi ahantu yaragiye abo Bo basuze kumubwira ko nahaciye. Umunsi mwiza. ngo yaraje Ni sawa boss. Piyo Ndakumva. Piyo Ndakumva ni gute? ubu rero uvuye n'amaguru y'iwamba ngaha muri wanje. Bosco nta nabi nje kukugirira. Bosco Piyo umugore mbere aramuguhebeye nibagira kabiri uje kumunterako boss. eh Bosco uro bisigura yuko mbanje kurondera umukenyezi wawe ngaha. Piyo sindakuburira indero nawe numurira indero nazanye umugore agira kabiri bitewe na wewe kuri uyu rero uyu wundi sinkeneye Singereye Bosco iyo ntumbero yo kurafata si mwungere jewe sinaje ku buryo ngo nje ngo kugutongoza cinwi Bosco no, Bosco sinzi n'ikibanza we no hanyuma nawe nibirya mbere n'irya nyuma subiye gusangwagaza n'umugabo aha mu rugo rw'iwanje sinkeneye rega sheri yaraje kurondera wewe Devo ari turi ngira muri kare nasohotse ko nari kwakira umuntu yari kumana jeyo oya yakwakoresha nyakambaza wewe karibu Mwungere umugabo wawe na Fadika. Mwungere umugabo wawe afise ishavu rirenze nazi kubana n'abantu. Cyo no guhanura nk'umugenzi sinabona uri kuja kugwa mu mwobo ngo ndakurekezeyo. ariko abantu bikigiye ko mugoye aha wihweje narose urugo unone uraje ngo ubwo nibwo bugenzi ufise kumbona yuko no turugo nkagenda Mbabarira nyimba nkubwiye nabi gusa uzoyibonera. ego kweli namuje ko ndamuzi sinzi mpamvu ariko ngira amajambo Aho tubireke basi. Cyo nabasi mbabura ngende funguye basi ndashonje. ego kweli je nawe mbaburira ingaho nawe nucane ushushe ufungura Mbe Elise Sa? ni gute wewe? Kuri ndashima bukebu. Imyaka myinshi kweri tutabona na je nawe. Oya si myinshi cyane ariko kuko se kirenga. Nzi ndamusenyi yari yakumize kweri. Ubuzima nawe tubayeho ntubuzi. Ngombwa tugume twiruha kugira ngo turabe nyine twobaho. Asha je umunsi naronse amahera nzoza untembereze ku nzinda kweri ndashaka aga parcelle. No kuri karibu nazo zirahari. Aho zifuza hose mu ntara ya Bubanza. Nzogutembereza. Kibazo kandi karibu ama parcelle arahari. Yego. Asha je ndahakundira agakima kaho ngene karyoshe. Asha sinoronke mbe ndakubaza. Nta makuru ya Bosco. Kuzana ibintu bya Bosco nawe. Bosco byukuri yari umugenzi wanje. Yego Bosco twagendanye kuva tukiri abana bato bigifise imyaka 18. Byukuri wose ko namwe imico nafise. Ariko cyagiye kumbaza ku kinini. Bosco n'umuntu ahinduka kujya ku ruvo. Kuvuga ko nimba mwari ko murasangira uyu mwanya. Inyuma y'iminota 3 tayari byo mwari ko murasangira arabyibagiwe azanye izindi bande ziyo. Ahubwo manu uzi n'amakuru je nibaza Bosco mu bisanzwe je nibaza ko gwaye ibifukundu. Nta kuntu umugabo yani ari compliqué sinzi n'ingeno nabisigura. Nawe ari uzije icyo naciye ntekeza mbese ko yarongoye. Ndibaza none udazoshobora kubana n'umugore. Uwa mbere wenyene yarayamutaye, uwa kabiri niwe azogi. Bozageze umugore babiri. Reka nta makuru ufise. nawe Bosco wewe sinzi ahubwo je nibaza Bosco yashimye iryanze we nabirya bisusi jewe icyamba bagimisi kindi si yo nzobe sivyo bisusi ahubwo ujya mukobwa uyagiye ubuzima agiye kubamwe hajya kwa Bosco nicyo cyamba baje kutirira urazi honyene ingene yanshwimuye mu rugo rwiwe yanyirukanye nk'imbwa ariko nawe urarinda kuja mu rugo rwiwe neza tena si hari
je Bosco namufata nk'umuvukanyi n'ukuri sinoronka ingene nobivuga twese niko twamufata ariko kuko Bosco nta kintu yamburana ndagifise ariko hagere ahamfata ukuntu nkibaza none uyu ni wa wundi mfashe buri kimwe cyose akeneye ahubwo sha Bosco n'ukuri dukwiye kumusengera kuko atari uko karamaze kuba nkubwije ukuri atari Imana yururutse ubunyene ngo yikubita imbere yanje kugendana na Bosco je ndumva biriko biramvamwo je mbere ugenda namubuza no kumva yuko nduhubutse nkora ngaha ahubwo na je Bosco ngiye kumwikura kuko mburazi nanje ko nta nsigaye ndamubona umengo aranansese asigara ikiboregwa agenda ararara mu miserege y'abantu Bosco sinzi ingene asigaye aranashisha none nimba asigaye afise iyo ngeso ariko tegura gute urugo rwiyiwe ahubwo sinzi kazoza kiyiwe ahubwo ndirira umuryango wiyiwe ahubwo umuryango uzomukomokako reka ngende kwa Muyomba we nzokurondera Gerageza uhinduke Bosco. Gerageza uhinduke ureke ibintu by'ishavu. Ishavu ntaho rizogushikana Bosco. Ureke ubujabuja bwose wahora ukora. Bosco, nukuri kwa Mungu wewe ishavu ufise rirarenze kandi ishavu riririrwa ntirirara. Hama n'ikindi naco Bosco rekana n'ibintu by'inzoga. Nta kamaro je mbona bigufitiye. Inzoga? Wamaze kungura zingahe? Hama pyo wenda kugwaye wewe. Ne kunyereka ipanga. Ishavu ufise abana baje kunyiba ibigori by'iwanje hara mu murima. Ntori gutako. Ngwanda kweka siporo gushavu. Uri umugabo nkabo wundi mugabo. Sinibuke kakere byo wambye ko ndi imbwa y'umugabo. Ishavu byo ni kuraba wewe. Sibyo? Bose. Ega no gutema izosi. No gutema izosi namuje utanze. Bosco. Ariko je gutuma je ko ndi umugabo ndabikwiye. Aho uri mugabo. Dakura. Bose. wanje ko iruka nibiki nibi Bosco giti kitani arampakije gaba ningene azwe kuntabura kwishati kira misi uko umunsi utahahumana ndakubuza Bosco si umugenzi wo kugira umugani ushaka kumva urya si umugenzi wo kugira je nama ndabikubwira kira misi sha ibyo wahora umbwira ubu ndabyiboneye Bosco si umugenzi genda yo